Ũngamaa saa 3:30 masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua. Mũsyaĩĩsya mwendwa, watinda ata? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na MCA wa Kĩvou Sammy Mũnyithya kũtũngwa mbungenĩ ya Kitui nĩ koti mũnene ĩtina wa kũnewa ũthyũmũo wa lasima nĩ ũtongoi wa mbunge ĩĩ. Minista mũnene Musalia Mudavadi kwenda mbunge yĩkethĩwe kĩsiĩi nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na ũlũsani. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkũtũmĩa kĩmanza kya bilioni 450 kwambĩĩa mũlati wa kĩw'ũ ũla ũtethya kaunti itatũ. Na aĩmi kwendeka meyũmbanĩsye mbua ya El Nino na kũvanda na mayĩthukĩĩsya livoti sya ũkunĩkĩli wa nzeve. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũkwatene Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka. Nĩ ũvuũko kwa memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Kĩvou, na ũla nĩ Sammy Mũnyithya, ĩtina wa koti mũnene wa Kitui kũmũnenga mwanya wa kana kũmwĩtĩkĩlya kũsyokethya mbungenĩ ya Kitui mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa kwĩthĩwa anengetwe ũthyũmũo wa lasima nĩ ũtongoi wa mbunge ya Kitui kwa kĩla waweta ta waĩlĩtwe mavĩtyo, kana wailĩlĩtwe mavĩtyo ma kũsembya file ya mbunge. Mũnyithya ethĩĩtwe e nza wa mbunge ya Kitui kuma mwei wa mũonza wa kũtiĩa syĩkalo kenda sya mbunge ĩsu. Ũmũnthĩ nĩw'o memba ũũ wasyokethya mbungenĩ ĩsu, vala waweta kana wendekethyo wa ũũngamĩi wa mbunge ya Kitui wendekethetye ekale nza wa mbunge ĩsu ateũlika syĩkalonĩ syayo 16, kĩndũ kĩla kyamũsukumĩie kũthi kotinĩ nĩ kana kũkwata ũthasyo wa kũsyokethya mbungenĩ ĩsu na kũĩkĩĩthya kana mavata ma ene nthĩ ma Kĩvou nĩmathũkũmwa. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Kĩvou ĩla ĩ Mwingĩ ya Katĩ, Sammy Mũng'ithya, nĩwasyokethya syĩkalonĩ sya mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwĩthĩa anethĩĩtwe akũnĩtwe mũũngũ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ ũũngamĩi wa mbunge ya kaunti ya Kitui kwa kĩla waweta kana twakonanisw'e na mavĩtyo ma kũsembya file ya mbunge. Mũng'ithya asyokethya mbungenĩ ĩtina wa kũsinda ĩkoani kotinĩ mũnene wa Kitui, vala ũnathakĩte ĩkoani ĩsu ĩleana na wendekethyo wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala koti wamũnenge lĩngĩ asyokethye syĩkalonĩ sya mbunge o ĩkoani yĩendee. Ũmũnthĩ nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwĩthĩa kwĩsĩla ũtwi wa koti nĩnatũnengie orders, stay orders, wĩthĩa no tũlike mbunge. Kwoou nashukuru kwanza Mungu, na ngũsyoka ndũngĩe koti mũvea, ngũtũngĩa my lawyers mũvea nũndũ ya wĩa ũla mathũkũmie. Kwa ala matesĩ, nĩnaĩ nĩ suspended, kana nĩ nza wa mbunge vandũ va sitting 16, na mbunge nĩ vandũ va mĩao na maũndũ maingĩ ala twaendaa kũatĩĩa kĩndũ kĩtawa law and order. Na nĩ kwondũ wa kĩndũ kĩtawa, nyie nĩ represent andũ ma Kĩvou. Na nĩ kwondũ wa representation ĩla ĩlethĩa yakwa ta memba wa Kĩvou, court nĩyonie ve maana nĩthĩe mbunge nĩwakilishe andũ makwa ma Kĩvou. Mũng'ithya ethĩĩtwe ateũlika mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kuma mwei wa mũonza na kũteea syĩkalo sya mbunge ĩsu kenda, vala wendekethyo wa ũũngamĩi wa mbunge ya kaunti ya Kitui wendekethetye ekale nza wa mbunge ya kaunti ya Kitui ateũlika syĩkalonĩ sya mbunge ĩsu 16, kĩndũ kĩla waweta kana nĩ ũkũno kwa ene nthĩ ma Kĩvou na ala mamũnyuvie kũlika mbungenĩ ĩsu. Ndie kotinĩ nĩ kwondũ wa kũ-challenge procedure ĩla yaendeeie ya suspension. Suspension yookie morning session ya taliki 19 mwei wa mũonza. Na taliki isu, ĩla morning session yo nasuspendiwe, na kuma vau, so far, nĩnũĩtye sitting kenda. Sisi hatuko aware of what happened. Nyie takwa ta member wa mbunge ya Kitui Assembly, kĩla noonie kwakwa, noonie ĩthangũ ĩ written kana nĩnasembisye faili ya vano, which is allegation, onakwa ndamĩsĩ. Sammy nĩwaweta nũkũendeea na kũtetea haki yake aatĩĩe mĩao ya nthĩ ya Kenya, vala aweta kumana na kĩu nĩkyo kĩtumi kĩnene kyake kya kũsyokethya mbungenĩ ĩĩ, vala aweta kwĩthĩa ateũlika mbungenĩ ĩsu vandũ va syĩkalo kenda maũndũ ma wodi yake methĩĩtwe ĩtina, ĩndĩ kavindanĩ kaa koti yamũnenge lingĩlĩo wa kũsyoka mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nũkũĩkĩĩthya maũndũ ma wodi yake nĩmalutwa syĩkalonĩ sya mbunge ya kaunti ya Kitui. No nginya ta andũ tũmanye our rights. Na i rights ino sitũ nĩsyo kwona sindũngie vaa, because every member should have a freedom of expression. Nũndũ ta kwona ngũnengwe the 16 sitting, ndyanena mbunge. Kwoou ve ũndũ umalaa nza ũtambĩte ũnena ũkasya nĩw'o kana tiw'o. Na ndyaneena na ũla watw'ĩkaa tawe ũkosewe. Kwoou, you can debunk things on a written message. Kwoou, kĩla ngũneena mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kana ithyĩ kũvika vau, Sammy ndanoka mbunge ena any other intention than kũthũkũma andũ ma Kĩvou. Nĩngũtũnga mũvea ĩngĩ kwa members, my colleagues, ala masakũe twĩthĩĩtwe tũineenany'a ũndũ o namo mew'aa ve o vandũ vataathi nesa, nũndũ ti mo maavĩtĩthya kĩla kya ũkweli. Ĩndĩ eka nĩtũngĩe Speaker wa Kitui County Assembly mũvea nĩkwĩthĩa nĩwaatĩĩa ũtwi wa koti na atangaasa kana, as per the court orders ila syeethĩwa, no nĩthĩwe mbunge. Oyu tũendee na kũthi maũndũ asu tũatĩĩe nginya mathele. Nĩ ũvuũkyo kwa memba wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Kĩvou, Sammy Mũng'ithya, ĩtina wa kũnengwa lingĩlĩa nĩ koti wa Kitui na kũsyokethya syĩkalonĩ sya mbunge ĩno ĩtina wa kwĩthĩa ananengetwe ũthũmũo wa lasima nĩ ũũngamĩi wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, nĩ kana mbunge nĩyakũlw'a yĩikethĩwe kĩsiĩi nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na mũisyo kana mũinyũ wa ũlũsani ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya President William Ruto yĩendee kũkũa mbwa kũkitana na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. Mũnene wa maminista vaa nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, nĩwakũlya ayumbe ala maendee kũsukumĩĩa mĩtalatala ya kũola vinya kaũ wa kũkitana na ũlũsani mete ĩtheka mũtalatala ũũ na kwa mĩtũkĩ, nĩkwĩthĩwa ũũ ti w'o mũũngamo wa nthĩ ya Kenya kana mũũngamo wake President William Ruto. Livoti yake Benjamin Mwaka. We, huo ni ufisadi. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa mĩtalatala ya kĩũthũkũmi ya nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani kuma mwakanĩ ũũ wa 2023 kũvikĩa mwakanĩ wa 2028, Mudavadi nĩwaweta o na kũtw'ĩka President William Ruto nĩwĩkasĩte kũola vyũ mũinyũ wa ũlũsani vaa Kenya, mbunge nĩyambĩĩisye kũtũnga na ĩtina vinya ũũ wa silikalĩ kwĩsĩla mawendekethyo ma mĩao ĩtekweleeka. There are two bills currently before the National Assembly which raise significant concerns in the ongoing battle against corruption. Both of those bills are titled the Anti-Corruption and Economic Crimes Amendment Bill 2023. One is proposed by Honorable Peter Kaluma, and the other seeks amendments presented by Honorable Geoffrey Ruku. These bills, if passed and enacted into law, have the potential to reverse the progress achieved in the fight against corruption. Mĩao ĩĩ, ũmwe kuma kwa mũyumbe wa Homa Bay Town, Peter Kaluma, ũla ũvanĩĩe kwĩkĩa ivĩlanĩ ateti mena masola ma ũlũsani, na wa kelĩ kuma kwa mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ, Geoffrey Ruku, ũla ũvanĩĩe kwĩtĩkĩlasya ndongoi silikalĩnĩ kwĩkony'a ũthũkũminĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe mĩlatinĩ ya silikalĩ, yĩwetwa yĩna kĩeleelo kya kũola vinya ũthũkũmi wa EACC. Honorable Kaluma's bill aims to amend the Anti-Corruption Economic Crimes Act of 2023 by removing the provision disqualifying individuals convicted of corruption or economic crimes from holding public office. On the other hand, Ruku's bill seeks to decriminalize certain aspects of public procurement, property disposal, contract tendering, fund management, and expenditure. If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals with corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector. Therefore, I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort. Kwĩanana na Mudavadi, nĩ kana mũvĩa wa ũsili wa makoani nĩwaĩle kũtongosya nthĩnĩ wa kwĩthukĩĩasya makoani ma ũlũsani ungu wa ĩvinda ĩnini. Vala ĩngĩ wakũlya mũvĩa wa volisi o ũndũ ũmwe na ũla wa ĩsalũ DCI, vamwe na ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ DPP kũtw'ĩka EACC kwĩsĩla ngwatanĩo ya vakuvĩ thĩna ũmwe na umĩlu. This unity of purpose is a concept we must fully embrace in our battle against corruption. We are all stakeholders in this fight: government institutions, civil society, the private sector, and every citizen. By standing united, we send a clear message that corruption will find no refuge in our land. The EACC is an independent commission, and it has a solemn duty to pursue justice without hesitation or bias. No individual, regardless of their position or influence, should be considered a sacred cow, immune to accountability. Maovisa kuma nzamanĩ ĩĩ ya EACC nĩmakathĩĩa walany'o ũũ wa kĩũthũkũmi wa myaka 5 yũkĩte, mew'ĩte kana wĩtũngĩĩa kwa vamwe mĩao na nzĩa mbaĩlu sya kũminana na mũinũ wa ũlũsani va Kenya. There has always been noise that when we sometimes nab some powerful people, the next thing is that we are being misused politically. EACC is a very neutral, professional organization that works within the law, and we do carry out our mandate in a very neutral way without any political interference. This issue is not going to be a one-man show. It is not an EACC matter. As we've been told, we are only about 700 people who are working in EACC. We are 45 million, 50, going to 50 million Kenyans. A significant percentage of those people are working day and night to steal our resources. 700 of us cannot stop them because we cannot be everywhere. But if we join hands, all of us, and we come intolerant to corruption wherever we are, we can get rid of this thing. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩvathĩte kũthooa kĩtheka kya eka 50 kĩla meũtũmĩa mũlatinĩ wa kĩw'ũ. Kĩtheka kĩĩ kĩthoowa wodinĩ ya Tharaka ĩla yĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui na kĩtũmĩa kĩmanza kya bilioni 450. Kũatĩanĩa nake minista mũveanĩ wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui Peter Ngunda nĩ kana mũlati ũũ wĩthĩwa ũitethya kaunti itatũ, kaunti ya Kitui, kaunti ya Embu vamwe na kaunti ya Tharaka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Lina Mũsangi. Ũneena na kameme kaa, minista mũveanĩ wa kĩw'ũ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui Peter Ngunda kavindanĩ kala etwaisye ĩseso ya kũthũima kĩtheka kana mũũnda wa eka 50, ũla mwene kandarasi wenda contractor wa silanga mũnene wa Grand Falls kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ silanga wa Kĩvũka ũkaa kandala yake kana site. Nĩwaweta kana silikalĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui ĩtaĩ kũthooa kĩtheka kĩĩ kĩla contractor ũũ ũkaka kambĩ yake kĩndũ kĩla kĩkokĩlya kĩsio kĩĩ kya Tharaka kĩ maendeeo. Vuka, ambayo ni katikati ya mpaka ya kaunti yetu ya Kitui na jirani wetu Tharaka Nithi, ambao ni mradi kubwa, na kama serikali tukiongozwa na gavana wetu Dr. Julius Malombe, serikali yetu imeamua kwamba kwa ajili ya kusaidia watu wetu wa Kitui kufaidika na hii mradi kubwa ambayo itakuwa ya zaidi ya bilioni 400, ni tutafute sehemu ya ardhi katika eneo hili ambayo yule contractor anakuja kufanya hiyo kazi, ile ambayo amepatiwa hii kazi, tunaweza kumpatia ili aweze kuweka ile kambi pande hii ya Kitui. Tunajua kwamba hii kambi ikiwa pande ya Kitui, watu wetu wataweza kufaidika sana, hasa hasa vijana wetu kwa ajili ya kupata kazi, wale watu wanafanya mambo ya biashara, wale wako na mikahawa, wale wako na mambo ya malazi, wale wako na biashara tofauti tofauti, wataweza kufaidika zaidi ile kambi ikiwa pande hii yetu ya Kitui County. Hiyo ndio sababu tumeendelea kutafuta, tumezunguka, tumeenda sehemu tofauti tofauti, tukiangalia kwa watu binafsi ambao wanaweza kuuzia kaunti yetu hiyo land ili contractor aweze kupatiwa kuitumia. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka Stephen Musili nĩwaweta kana ĩtina wa contractor kũmina kwaka mũnanda ũũ, ũla wĩ na ngarama ya silingi mbee wa milioni 850, na ũla nĩ mũradi wa serikali nene, kĩwanza kĩĩ ta kĩkatũmĩka kwa myako ya serikali, me ovo masukulu vamwe na masivitalĩ. Hata kutumia hiyo land miaka kama ni 10, hiyo land itaweza kuwekwa kama ni public institution, tunaweza weka college ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo land itaendelea kutumika. Nataka kushukuru watu wetu pia, sababu wametuonyesha wako na mashamba mingi na pia wako tayari kushirikiana na county ndio tutafutie huyo contractor mahali anaweza set up camp. Aki set up camp pande hii, tunajua kuna benefits nyingi sana. Watu wetu watapata ajira, biashara zitainuka, hizi barabara zote zinatusumbua huku zitaweza kutengenezwa na maji isambazwe kila mahali. Hiyo yote itakuwa kwa manufaa ya watu wetu. Nĩ ĩseso ĩla ĩkaĩkĩĩthya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ vala wĩa waĩle kwambĩĩa mwakanĩ twendete. O ta ũu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũkwata mbau mũradi ũũ. Kuja kujenga, wameweka mkataba na National Irrigation Authority wiki jana. Kwa hivyo tuna matumaini kuwa, kama, na tumeambiwa kazi inaanza. Saa hii watakuja ground kuanza zile feasibility studies, kuset hizo logistics na kila kitu. Kwa hivyo, kama vile walikuwa wamesema, by 2024 hii mradi inaanza na tunaona dalili inakuja kuanza. Kwa hivyo ni kuomba watu wetu pia tukaribishe huu mradi vizuri, sababu ni mradi wa maana sana. Wale itabidi wasonge, wakubali wasonge kidogo, sababu najua watapewa compensation nzuri, ndio wasonge hii mradi iweze kuendelea. Na pia tukianza kuuza mashamba yetu, naomba watu wetu tushirikiane vizuri, ndio kila mtu apate ile haki yake, na najua hayo yote na viongozi wetu wakiendelea kuongoza watu wetu, hii mradi itakuja kuendelea bila hitilafu yoyote. MCA wa kĩsio kĩĩ na ũla wavikie kũthakya mũtalatala wa contractor kwĩkala ngalĩko ya kaunti ya Kitui mbungenĩ ĩĩ, Mũthengi Ndangala, nĩwaweta kana mbee wa andũ 2000 ta makethĩawa maũthũkũma mwakonĩ ũũ wa mũnanda ũũ, kĩndũ kĩla kĩkatwaĩsya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ. Ile advantage ambayo tunapata kutokana na hili ni kwamba kuna watu zaidi ya 2000 ambao watapiga kambi hapa, na watu zaidi ya 2000 wakipiga kambi katika eneo letu la Kitui, inamaanisha itakuwa ni kitega uchumi kikubwa sana kwa watu wa eneo hili. Na kwa hivyo tunataka kutumia mbinu zote, tuweke miundo msingi kisawasawa, ndiposa tuhakikishe yule contractor ambaye anakuja atapata kwamba eneo hili letu la Kitui lina nafasi nzuri wa wao kuweza kuweka ile kambi. Mũthengi nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ta ndongoi nĩmekũĩkĩĩthya kana mũradi ũũ nĩwamatethya ene nthĩ. Ũũ nĩ ũmwe wa mwĩkali wa kĩsio kĩĩ ũneena, ũla waelesya kana kĩw'ũ kya mũnanda ũũ ta kĩkatetheesya kwa ũĩmi, kĩndũ kĩla kĩkothothea kũkĩla kwa ndũa ĩĩ ya Tharaka o vamwe na isio ingĩ. Maana maji itakuwa mingi, na pia watafaidisha mifugo yao, maana watapata maji kwa wingi. Wananchi pia watapata chakula kila wakati, si kama vile hatupati chakula mara tunakosa mvua. Pia hiyo mradi pia ikiweko, hiyo ya Kivuka pia tutakuwa tukipata mvua kwa wingi, maana kutakuwa na evaporation ya maji. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Musau, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kwananga mĩlati ya kĩw'ũ ĩla wĩkĩie ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ũkambanĩ ũũ wa Mwala. Ndaweta kana ala meũkwatĩkana nĩmeosewa matambya mai ma kĩmĩao. Musyoka aneena ndeto isu kavindanĩ kala weekĩa ĩvia ya kwambĩlĩlya mwako mweũ wa ovisi sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩbao ũla wĩ Mwala kauntinĩ ya Masakũ. Livoti yake Dan Mwongela. Mena ũndũ mwingĩ syana tũsome. Asyai mena ũndũ mwingĩ syana. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, ndaneena nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kwananga mĩlati ya kĩw'ũ, na elesya kana kwanangwa kwa mĩlati ĩsu nĩkũendee na kũtulya maendeeo na kũtia ene nthĩ aingĩ me thĩnanĩ wa kũvwa na kũowa ũkosa kĩw'ũ. So nĩtwĩthĩĩtwe na some cases sya certain areas which are notorious kwĩka maũndũ ma vandalism. Wĩthĩa nĩ weeka mũradi wa kĩw'ũ, na wĩthĩa mũndũ very lazy, eteelete wĩoo oka kũa tapu akathoosye kwa makatapu, akakũe ngate vaku. We have a case that happened 2 days ago. Na kũu nini, ngalĩko sya Kathama vandũ vekwĩtwa Ngitĩnĩ. Kĩw'ũ nĩwĩsĩ ũndũ kĩw'ũ kĩthĩnĩtye andũ. Nĩnamanengie kĩw'ũ less than 5 days ago. Na kya kĩw'ũ kyumĩte nesa na pressure ũndũ yaĩlĩte. Yani nĩ ta oasis of hope with water. So we have, ĩla tũkwata ũmwe wamo, will be an example to the rest, nũndũ no tũkwatie nesa ũmwe akethwa nĩ example kwa ala angĩ. They better be warned. We also call upon the community, especially community policing, wĩthĩe nĩmalilya mũno mũno katika patrols syoo na kũ link na maũndũ ma security ma kũ engage ene nthĩ. Wĩthĩe nĩmasũvĩa mũno mũno isiw'ũ isu, nũndũ kwa kwĩ kũndũ kũmwe kĩw'ũ kya one day ĩkĩte kwĩthĩa nĩ mũisyo mũnene mũno kwa andũ, nũndũ isiw'ũ ila nĩkĩte, majority of them nĩ ta lifeline ya majority of the people. Wĩthĩa point ĩmwe ĩthĩa ĩserve andũ thousands of people in a day, na yu mũndũ oka amanangĩa, you can imagine those people going without water for just a one day, it becomes a very big problem. Aneena ĩvindanĩ yĩla waiĩla ĩvia ya kwambĩlĩlya mwako wa maovisi ma sukulu wa Saint Mary's Kibau, ũla wĩ Mwala kauntinĩ ya Masaku. Sukulu witũ wa Kibau is a baby we want to nurture. Sukulu ũũ nĩ ũmwe katika sukulu ila young kabisa, na twenda kũi support na infrastructure. Kwoou nĩ vaa ũmũnthĩ nũndũ sukulu ũũ nũ need certain several infrastructures, na kya mbee mũimũ nĩ kũlay foundation stone twanzĩe administration block ya sukulu, na ve o maũndũ maingĩ like electrification ya sukulu, which katika mĩvangĩlio yakwa nĩ maybe by the next 2 weeks wĩthĩe sukulu nĩwakana stima, alongside other programs sya sukulu. Alĩtya sukulu also ndwĩ na kitchen. This is also another program ngwenda ku undertake wĩthĩe nĩtwamatetheesya wĩthĩe sukulu nĩweana. Yeah. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Nake ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwendekaa kũtũma minista vamwe na maovisa mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kũsisya ngusanĩsyo sya ndovoi ya mĩthinĩ ĩla yĩ Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masaku. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ maelesya kana ndovoi ĩno yenziwe nĩ ĩkundi yĩmwe ya wendi mũseo kana donors kũtethya ene nthĩ ĩvindanĩ ya tene, ateo yalikĩlĩlwa nĩ amwe ma ene nthĩ na kwenda kũmĩtw'ĩkĩthya yoo. Wendi wa ene nthĩ ma isio ii nĩ ũtongoi wa kaunti ya Masaku ũkwoseleela ndovoi ĩno no kana yĩthĩwe ũunĩko kwĩ ene nthĩ maiteta kana kĩw'ũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩivingwa mavinda maingĩ vate ũtheu kana itumi nzeo sya kũlea ũkwata kĩw'ũ kĩĩ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Nthĩ isionĩ sya mĩthinĩ na mathyũlũlũko mayo meweta kana ndovoi ĩĩ yambĩĩe mwaka wa 2008. Wĩ ũmwe katĩ wa maũtethyo ala manengawa makundi ma ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, na kuma mwakanĩ ũsu methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ nesa kũvika mwakanĩ wa 2021, na thĩna kũtonyeleela kana ngusanĩsyo sya ndovoi ĩno ene nthĩ mateũkwata kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩla kwĩ mũnyao. Kĩw'ũ twambĩĩe 08, na CDA nĩwe wookie oombany'a groups. Na group ya vaa kwitũ twamĩta nini, twamĩta Bidii Self Help Women. Nao group ya vaaya yeyĩta Kwa Nguũ. Nao group ya kũũya kũngĩ yeyĩta Ũtũi Mũtheke. Na tweeawa kĩla andũ masakũe ũndũ ũla meĩka. Nĩwe mũsee ũsu twailye nake vava, na tũnanywie kĩw'ũ kyu for those years up to last year but one, nĩw'o kĩw'ũ kĩnambĩĩsye ete thĩna. Na yu thĩna ũla wĩvo mwingĩ nĩ atĩ kĩw'ũ kĩĩ ĩla kwĩ thano, nĩtwĩthaa na thĩna wa kĩw'ũ vyũ. Na ĩla kwĩ mbua, kĩw'ũ kyu kĩtĩkaa 24/7 vaa, throughout kĩithelaa. Aa meweta myakanĩ ĩsu ĩtatũ kĩthĩĩtwe kĩitethya ene nthĩ, na vakalika thĩna amwe kũkĩkwata na angĩ kũlea ũkwata. Naenda ũmanya ũtheu wa ndovoi ĩĩ yaĩ ya ene kana yaetetwe kũtethya ndũa nima. Wenda. Kĩw'ũ kyukyu nĩkyokie kyambĩĩa ũtewa, kyatovowa. Kyambĩĩa ũtewa myaka ĩtatũ. Tũyaaona mbesa. Tũyaaona ĩ, kĩw'ũ mbesa syaendie kũ? Na no kĩw'ũ nĩkyo kĩ andũ 40. Mĩthinĩ nzima ĩ na andũ 40. Yu ĩ, twĩkũlya ĩ, kĩw'ũ nĩ kya community kana kĩw'ũ nĩ kya andũ aa 40? Lakini ve vandũ vanavikie, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩmbũĩtwe na ngusanĩo myaka mingĩ, myaka mingĩ. So, nĩnĩnanindĩie kũ follow up nĩmanye ĩ, nĩ kyaũ kĩla tũtonya ũtũmĩa nĩ kana andũ aa iveti wene vaa. Ũkw'a kĩw'ũ kĩĩ nĩkyavikie vandũ wesa ĩthĩa mĩsyĩ nĩyakosana, kana ti w'o? Wesa ĩthĩa ve andũ matakethya ala angĩ nũndũ wa kĩndũ kĩtawa kyaũ? Kĩw'ũ. Wendi woo mũnene kana kĩla mendekethya nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yoselele ndovo ĩno na kũtethya ene nthĩ na kũveta mathĩna ala mevo na kũmĩkĩa ungu wa ũtongoi mweũ. Kwĩthwa aingĩ mate na mbesa sya ũthooa kĩw'ũ na kĩwanza kĩla kĩ ndovoinĩ ĩno kĩĩkĩwa wiio. Kaunti yũke ĩlike nĩ kenda wĩthĩe community nayo nĩyatetheka. Ĩĩ. Kĩeke kwĩkala na andũ amwe matũteae kĩw'ũ na angĩ taitũ tũiona mbesa sya ũtindaa tũũĩte kĩw'ũ. Na kĩw'ũ nĩtwaumisye mbesa ila syaĩ mbingĩ, nomo ngili ĩno nĩmo masembanasya nayo. Yu kwa imagine ĩ, kuma vaaya kwambĩĩa ĩ, tumĩtye ngili, kĩw'ũ kyu kĩikatovoka. Twambĩĩa mũka mũkũũ oke kũla kwĩ mwene, enda kĩndũ kya community kĩnengwe kyaũ? Kũi ĩndĩ ũtonya unya mũũnda waku na nĩwasya mũũnda ũũ wanenga sukulu, na ũyĩasya mũũnda ũsu nyũmba yaku yĩ ovo. Minista wa kĩw'ũ, mawaziri, ndiĩkwatya kana ũnengetwe wĩa ũthũkũme ovisinĩ wa ngavana wĩ Masakũ. Nĩ lazima ume Masakũ. Ndovoi ya kwa Mwaũra ĩnaĩ na ngusanĩo. County government nĩyosie. Na oyu nĩmo meũrun, na nĩmeekĩa sola maunye stima, nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Na ũsu nĩw'o woni wa Wavinya wa Ndeti, kwĩsa ĩtha mwene nthĩ ũla wa nthĩ kĩveti nĩkyatetheka. Kwoou, ngavana, entha wĩ tei na iveti ii sya mĩthinĩ, ii sya Matũngũlũ North, syambe itetheke yu. Maweta kana methĩĩtwe mainyamawa nĩ kĩw'ũ ĩla kwĩna syathĩ kana maũndũ angĩ ma vata mekwenda kĩw'ũ, na aingĩ mayosa matambya ma kũatĩĩa kĩw'ũ kĩĩ maitelemw'a kana kwosewa matambya angĩ mate maseo. Kũlya Wavinya oke atũtetheesye thĩna ũũ wa kĩw'ũ. Wetekaa ĩthĩa ĩ, saa ingĩ kũi kĩw'ũ. Ta ĩla ve mathiko vaa, vaa vanaĩ mathiko juzi. Ĩla ve mathiko maivinga, ũyĩthĩa kĩw'ũ kĩu kĩyoneka, makaiũwa. Vaa vanaĩ o mathiko vaa, mavinga. Na nũndũ mũtumĩa to nũnatatĩte ũ follow up ngewa ĩsu, at last nasyokie ew'a e seli. Na kũi ĩndĩ atumĩa taa matonya ĩmbwa mayĩkĩwa seli maikũlya kĩndũ kya community. Mũke mũkwate community yonthe yĩkĩwe seli, nĩ kana tũmanye kĩndũ ti kya community. Kwoou, in short, nĩtwamina ngewa ĩsu na twasya county government ya Masakũ, nũndũ ngavana no wona news ii. Ambrose asya atĩĩ, tũitw'ĩka coordinator syaku, andũ maitũ vaa Matũngũlũ North maithĩna. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Twĩsyokethya na maũvoo o kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ makonetye mbua. Tũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Wumĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua, ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya, mũkĩlo wa mĩvaka na nthĩ syonthe. Ithyĩ ma Mũtongoi FM nĩtwĩyũmbanĩtye kũũmanyĩthya tũikwetee maũvoo me na ũw'o, vate kyendi, vate kwongela kana kũola. Komana nakwa Charity Chambo, ngĩkwetee vilingi wa maũvoo. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Twĩsonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye aĩmi nĩmendekaa maikethukĩĩsye nzeke ila syĩthĩĩtwe iivũthĩĩsya livoti ya ũkunĩkĩli wa nzeve, na vandũ va ũu makyosa ndeto sya maovisa ma ũkunĩkĩli wa nzeve na kwĩyũmbanĩsya kũvanda mbua ya El Nino ĩla ĩvanĩĩwe kũinga mweinĩ wa 10 mate na wia. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ Dominic Kyalo, County Director maũndũnĩ ma ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Masakũ. Dominic aineena na aĩmi na ataalamu angĩ kĩsionĩ kya Yatta nĩwamenda aĩmi kwĩyũmbany'a na mbeũ o vamwe na ila silikalĩ ĩendee na ũmanenga na makyongelanga ũĩmi nĩkwĩthĩwa Ũkamba kũikwatĩw'a kũkwata mbua nzeo kwĩ vau tenange. Livoti yake Ben Mũsaũ. Dominic Kyalo, na ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve, eweta ve na vata wa mũĩmi kwongelanga kĩwango kya ũĩmi, nĩkwĩtha mbua ĩla yeteelwe ya El Nino nĩkwĩtha na ũunĩko, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩkwĩtha veĩtha na wongeleku wa kĩwango kya mbua ĩno kwĩ vau mbeange. Mbua ĩkwatiwe kwĩthĩa yĩ nzeo kwa ĩvinda, na kwa aĩmi twĩmathuthya mavande mekakĩe, o na kwĩthĩa nĩkwĩ na ngewa mbingĩ ĩũlũ wa ĩ mbua, lakini twĩkwatĩsya mbua kwĩthĩa yĩ nzeo kĩ-ũĩminĩ. Ta vaa twĩ Yatta, mbua ĩla tũkwĩkwatĩsya yĩthĩa yĩ nzeo, kwoou mbeũ ila mũnengwe nĩ andũ ma agriculture mũvande na mwĩkwatya mbua, twĩkwatya mbua yĩthĩa yĩ nzeo kũotea kĩw'ũ na maũndũ ala angĩ. Masakũ ĩthĩa kw'onthe kĩ kawaida ĩthĩa yĩ mbingĩ mbee wa ũndũ yuaa. Area sya Kathianĩ, Kangundo, Yatta, Mwala na Masinga. O ĩngĩ, Kyalo nĩwaumya ũthuthyo kũla kwĩ aĩmi kũvyaĩa na ĩtheka ndeto sya kũvũthĩĩsya livoti sya ũkunĩkĩli wa nzeve, na vandũ va ũu mayĩyũmbany'a na mbeũ na kũndũ kwa kwia ngetha yoo. Ũw'o nĩ kana mbua ĩla tũkwĩkwatĩsya yĩthĩa yĩ mbingĩ, ta sehemu sya Yatta kwĩthĩa na mbua mbingangĩ mbee wa ũndũ yuaa. Kĩ kawaida Yatta mbua ĩla yĩthĩaa ndĩvikasya milimita 300, lakini mbua ĩla tweteelete nĩkũvikya ona mbika milimita 400, mbika milimita 500. Kwoou mbeũ sya mbembe ta Duma 43 ĩthĩaa yĩ nzeo kũvanda kwa andũ ma kũu Yatta na Masinga na area ingĩ sya kũu Ũkamba. Aĩmi nĩmothuthw'a kana mongelange ũĩmi mũno mũno level ila mavandaa, na kĩngĩ methĩwe na kũndũ kũseo kwa kwia lĩu, tondũ wakwata ngetha nzeo ũte na vandũ va kwia, no wĩthĩawa ũteyũmbanĩtye. Kwoou nũseo kwĩyũmbany'a mũno mũno. Wathani ũũ ũtethasya mũno kwa kwĩyũmbany'a. Kwoou nĩ andũ nĩmothuthw'a meyũmbanĩsye mbua ĩsu yũkĩte. Kwĩanana na Dominic Kyalo, mbua ĩno yĩkwatĩw'e kua nginya mweinĩ wa mbee, na kwoou ve na vata wa aĩmi kũsakũa mbeũ ila nzeo kwĩanana na isio syoo. Nga kwambĩĩa kyumwa kya kelĩ, ĩla nĩ matukũ 8 ma mwei wa 10 mpaka matukũ 22 mwei ũũ wa 10. Na nĩkwĩkwatĩsya kwĩthĩa ĩkyendeea mpaka mwaka ũsu ũngĩ wa 2024. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masaũ. Namo ene nthĩ ma kaunti ya Mombasa ala mena mamutha me mwanya, amũika na amwaitũ ala maeaa syana syoo me oka, kana single mothers, nĩmatũngĩa silikalĩ mũvea kumana nayo kũnengana ilovia sya Uwezo Fund. Ann Kahuya, ũla nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya na ũla nĩ memba wa ikundi ya ala mena mamutha me mwanya ya Tunaweza, nĩwakũlya ala angĩ meyumĩlye kwa wingĩ na kwĩyĩandĩkĩthya na ikundi nĩ kana matetheke. Livoti yake Angelina Muse. Ikundi kĩvathũkany'o sya amwaitũ vaa kauntinĩ ya Mombasa nitethekete vanene nĩ Uwezo Fund, vala makwatie mĩkovo ya kwambĩĩsya viasala syoo, ũndũ ũla Ann Kahuya, na ũla wĩkalaa na mamutha me mwanya, nũkũweta kana ikundi yĩĩ ya Tunaweza Women Group with Disabilities nĩtethekete kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa kũkwata mũkovo ũũ. Kikundi hiki kilianza 2000, ambapo ilianza na wamama wa sita, wakajiweka pamoja, wakaanza mradi wa kutengeneza mafuta na kuuza pia sabuni, lakini kuendelea tukasikia kuwa kuna Uwezo ambayo inasaidia, inapeana loan, na tukaamua kwenda kujiunga nao, na wakatusaidia na loan 2018, wakatusaidia na loan, ambapo hiyo loan tukachukua, tukaongeza na zile pesa zenye tulikuwa nazo, tukalipa duka na tukanunua machine, kwa sababu sisi ni watu wenye tunashona. Nũkũweta kana ĩtina wa kũkwata mũkovo ũũ nĩmathũie mashini sya kũtuma, na amwaitũ ala mataaĩsĩ kũtuma mavundĩw'a vala waweta kana mũlati ũũ nũmokĩlĩtye vanene na kũolanga namba ya amwaitũ kũvoya valavalanĩ. Ambapo tuliponunua tukajiendeleza na imetufikisha hapa tulipo leo hii, na imeweza kutusaidia. Sasa hata huwezi pata wamama wengi wakienda kuomba barabarani, kwa sababu kulingana na Uwezo vile walitupa hiyo loan, wengine pia walienda wanashona vitu zao, wanaleta na tunajiendeleza zaidi na zaidi. Nĩwaumya wĩtano kwĩ amwaitũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kũseũvya ikundi na kwosa mũkovo ũũ wa Uwezo Fund nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya. Ningependa haswa walemavu waje wajiunge na Uwezo Fund, manake Uwezo Fund hakuna interest na hawakupeleki mbio. Mwanzo ukiwa PWD wanakupeleka polepole, so long as ulipe ile pesa vizuri na uende ujieleze kama umeshindwa pahali ama uko na matatizo. Na hata kama hauelewi kitu, ukiwaita wanakuja, wanakueleza, wanakufafanulia. Ningependa wakuje ili wasitoke kule nje kwenda kujiunga na group mbaya ama kwenda kuombaomba, si vizuri, na kuna mradi wa serikali ambao ni Uwezo inatusaidia. O na ũu wĩ vo, Thima Mwinyi, na ũla nĩ wa kĩkundi kya Golden Mothers ngalĩko sya Jomvu, nũkũweta kana nĩmatethekete vanene nĩ mũkovo ũũ na kwambĩĩsya mũlati wa kũkomboethya mĩio na ivĩla na mĩkeka syathĩnĩ ĩtina wa kwosa mũkovo wa silingi 100,000. Tukaanza biashara nyingine ndogo ndogo kama ya kukodisha vyombo vya shughuli vya maharusi. Tukanunua masufuria, tukanunua masinia, tukakaa tukapata faida, tukachukua tena Uwezo ya pili ambayo tulipata 200,000 2019. Tukaongeza biashara nyingine ya grupu, tukachukua mikeka hii ya kukodisha kwa mashughuli, tukachukua maviti, tukaendelea na nyingine pesa, tukaanza kukopeshana kama wamama. Yu makundi aa nĩmakũlya amũika kũseũvya ikundi na kwosa ilovia ii sya silikalĩ nĩ kana kwĩyendeesya kĩũkwati na kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Lakini Uwezo Fund imetuwezesha sisi kama vijana. Nilipofahamu kwamba upo uwezo kwamba tunaweza uwezeshwa na Uwezo Fund, basi tuliweza kuhakikisha kwamba mtandao unaweza ukakuunganisha na wakuu ambao wanakusaidia kimawazo. So sisi kama mimi, kama kijana, nashukuru kwa sababu niliweza kutumia mtandao wangu na simu yangu mpaka nikafanya vitu ambavyo sasa hivi mnaona. Si kwamba eti nilisoma sana, mimi sikusoma, nilifika class 5. Yeah, msione eti mimi nimesoma sana, class 5 ndo nimemaliza tu, lakini na ujuzi ambao niko nao, nashukuru Mwenyezi Mungu, na pia nashukuru kitengo cha Uwezo Fund kimeniwezesha, na vile vile vijana ambao mnasikia sijui mnapiga watu mapanga kwa ground kule, kusumbua watu, kupora watu, hiyo sioni haja ya kufanya vitu kama hivyo. Uwezo Fund haina application fee, haina processing fee, haina riba hata kidogo. Hii ni fund ambayo ukishapewa ni ya kuwezesha kikundi kiweze kuinuka na kikiinuka, kikiimarika, kikikuwa kikubwa, mradi ukiwa mkubwa kabisa, umepata nguvu, sasa mnaweza enda kwa mashirika yale mengine ili mupate ufadhili zaidi. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nayo ene nthĩ nĩmakũlya mbunge yĩkĩe mĩao na mĩtalatala mĩlũmu ya kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mũtandao wa TikTok vaa nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ Bob Ndolo na ũla ũvikĩte kana ĩvikĩtye ũkũlyo ũũ mbee wa nzama ya mbunge ya maũnyungunyĩsyo ma ene nthĩ nĩmawetaa nĩ mũũngamo wa silikalĩ kana TikTok nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa ya kwonzya mĩtuo ya ene nthĩ syĩvo syana, ateo nĩyaĩle kwĩthĩwa iyĩmĩĩa nesa syana nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩyatũmĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ateo nĩyaĩlĩte kũĩmĩwa nesa nĩ kana kũĩkĩĩthya namo amũika nĩmavikĩa kwĩthĩwa maitetheka kĩviasala kwĩsĩla mũtandaonĩ ũũ. What is wrong with us Kenyans? And why I'm asking this is because you have told us that we are the users in Kenya, I mean, we are number one in the world, or the ones who are using the TikTok app. And also, when the other day we were discussing about WorldCoin in parliament, and it was actually, this one is registered elsewhere, it's registered in the US, and in the US it's not being, it's banned. So, is it the culture? Is it our laws? Or what is wrong with us? What is wrong with Kenya? Is it that we are lacking in regulation? Is it that we are lacking in morality? Why are we just embracing everything? It's just because of the TikTokers who've been calling us. We've had meetings with them. They've been pleading with us that when we appear before the committee, yeah, we need to also enlighten the committee that just a few, a very small percentage of dirty content creators are the ones who are messing up the platform. But the majority of content creators, some are actually gaining. Yes, it is true, content creators are benefiting, but they are not benefiting from TikTok the way other content creators are benefiting from YouTube. That's the difference. It's that it's actually Kenyans for Kenyans using TikTok and benefiting each other. And we see no reason, Chair, why a big platform like this should be left unregulated, free for all, and allow it to be abused in the manner you have seen in the videos to corrupt our moral values. And our concern here is not even particularly the adults. It is our children who have access to electronic gadgets and who, because of now the nature of studies, have access to hard-on devices, and their parents are giving them these gadgets and they're walking around with them, and they run the risk of veering into that kind of content that you have seen. This kind of content, Mr. Chairman, normalizes insanity, obscenity, nudity, immorality, vulgarity, as you have seen, normalizes disrespect even to our national leaders. As a Kenyan who has been involved in regulation of content, I do know that countries like the United Arab Emirates, you cannot access things like this. You cannot access pornography in those countries. Chairman, while we treasure freedom of expression, and it is an integral part, actually entrenched in the Bill of Rights, Chairman, freedom without responsibility is a recipe for chaos. Namo ene nthĩ ma Embu nĩmeũkũlya silikalĩ nene yĩkĩĩthye kana nĩkwĩthĩwa yĩimatethya kwa kũtetheka kwĩsĩla kĩtheka kya Iragi. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya mbĩtĩkĩlye tũvikĩe kwĩthĩwa tũiminũkĩlya maũvoo maitũ kuma mwendonĩ wa saa 3. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũnengelye maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende.